Почему? اللهم صل على الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший дуӀа я вай бусалба веший Эса, дагайоагӀа яр Даьлагара я, тӀаккха иша укхун михин мела, тӀаккха иша ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яхкаш 70 000 зикр михин мела. Пайхамара, пайхамара дийхкар салават яхкар. Шахьадат доаладарах астагӀфируллахӀ оалаш Даьлагара гешт дехар. Яьча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала воашта мел, хьал Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара бевр ве. Дала къайле гуча тоаве цун вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна бевр ве. Даьла элчанна вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна бевр ве. Укх вай бусалба веший Эса тӀа ве. Оаш баларатар оаха белар из Везан Даьла, из мел цу Эса тӀа. Амин. Ас пайла, ас пайла. Балийча, ас бийча, йийца дарже лакхарча мутаз. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шафаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайх. Цу Эса тӀа тхога кхаьча, цу Эса тӀа нийсса вожа Даьла. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Цхьаккха гӀалат гуш ца доацаш, безам долаш, эсала йолаш, дегнаш йолаш, тӀаккха бакъдена дӀайолаш я. Даьла раьза хилва шоана, устаз раьза хилва шоана, элча раьза хилва шоана. Шоай дезал леладо. Ишта хила мегаргдий? Ер Асет дий хьона, даь-веший йоӀ я, шин веший даь я тхо. ЗӀамига йолча денз цхьа йолаш я со. Из йовзарг хилча хьона дий хьона, сингара наха дий хьона, са безам баргболаш хӀама хьадаьннадац. Хоза бусалба ди а леладеш, марха, ламаз а кхоабаш деш, хьаена я ер дий хьона. Хоза къонгаш кхебаьб укхо, хьанал хӀама хьа а деш, шоашта бахаш дий хьона, наха зуламе боацаш. Шоана масса волчунна Даьла раьза хилва. Амин. Шоашта хинна хало дий хьона, къинтӀера довла. Даьла къинтӀера. Къонах Дала къахетам болба, Дала гешт долда, йиза метта даькъала йойла. Амин. Тхона ер йовза дика ха я. Дукха каст-каста я тхо. Дунен чухь чӀоагӀа кӀаьда, мерза, хьа цхьа оамал йолаш кхоачаш яр. Хетархьама, цӀагӀа хаззал мара, укхо чӀоагӀа йистхинна тхона хеза яц. Дукха лазар, бала Ӏайшар укхо, эггара езача хана дӀайодаш я. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Дала къахетам болба. А, да, цига вагӀаш хьо гӀайбат дир аз, гӀайбат. Понедельник, 24.